Primeira vez hafoin Timor-Leste ofisiál sai membru ASEAN ba dala 11, Ministru Negósiu Estranjeiru Brunei Darussalam, Datuk Eric Wampehin Yusuf, hala'o vizita ofisiál mai Timor-Leste. Vizita dahuluk durante loron tolu, husi loron 18 to'o loron 20 fulan Fevereiru ne'e, ho objetivu atu konsolida kooperasaun bilaterál estratéjika, liuliu tanba Timor-Leste adere ona ASEAN. Kuarta-feira ne'e, Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Timor-Leste, Bendito Freitas, konsidera vizita ida-ne'e importante no estratéjika boot, liuliu atu konsolida parseria bilaterál estratéjika entre Brunei ho Timor-Leste, partikularmente iha área kooperasaun ekonómika, infraestrutura, konektividade, kapasitasaun rekursu umanu no mós apoiu ba kultura no preparasaun prezidénsia ASEAN iha 2029. Governu Brunei hatudu ona vontade di'ak hodi hametin relasaun amizade no solidariedade ho Timor-Leste. No prezensa Ministru Brunei nian mai Timor-Leste reprezenta mensajen apoiu husi Sultan no povu Brunei ba povu Timor-Leste. Ita-nia señór Ministru Haji Erywan, ne'ebé ke mai vizita ita ofisialmente Timor-Leste. Iha primeira vizita nu'udar Ministru Negósius Estranjeirus ba ASEAN, depois de Timor-Leste ofisialmente sai membru plenu ba ASEAN iha outubru tinan kotuk. Vizita ida-ne'e nia objetivu atu konsolida parserias bilaterais estratéjikas entre Estadus membrus rua, Timor-Leste ho Brunei, liuliu ba área sira ligadu ba kooperasaun ekonómika, infraestrutura, konektividade, kapasitasaun rekursus umanus, i mós apoiu ba Timor-Leste nia futura prezidénsia ba ASEAN ne'ebé ke sei akontese iha 2029. Ida-ne'e maka señór Ministru mai iha ne'e atu demonstra, manifesta vontade no apoiu ne'ebé ke husi governu ka husi Brunei nian mai ita, husi Majestade Sultan no povu Brunei mai reprezenta husi señór Ministru. Ohin mós hato'o sira-nia kumprimentu ba ita-nia Prezidente da Repúblika, ita-nia Primeiru-Ministru, i espresa vontade di'ak entre Timor-Leste ho Brunei atu koopera. Asuntu prinsipál ida mak sei estabelese mekanizmu de koordenasaun bilaterál entre país rua ne'e, atu haree teknikamente prioridades ba área saida atu bele kooperasaun ne'e entre nivel tékniku sira diskute, depois rekomenda ba desizoens estratéjikas entre governu rua ne'e atu bele ezekuta, liuliu kona-ba kooperasaun bilaterál país rua, Timor-Leste ho Brunei em particular. Agora ha'u fó tempu ba ita-nia señór Ministru Haji Erywan atu bele hato'o mós ba ita objetivu. Our friend minister will explain to us the objectives of this very important visit to Timor-Leste after our full accession. Minister, please. Entretantu, Ministru Erywan Pehin Yusuf sente haksolok tebes tanba bele mai vizita Timor-Leste ba dahuluk nian, hafoin nasaun ne'e ofisialmente tama ba komunidade ASEAN. Portantu, relasaun entre Timor-Leste ho Brunei iha ona baze amizade ne'ebé di'ak, no liuhusi vizita ida-ne'e sei fó oportunidade atu haburas kooperasaun bilaterál iha área ekonomia, polítika no dezenvolvimentu sustentável. Minister of Foreign Affairs and Cooperation of Timor-Leste. Good afternoon, everybody. I would just like to, I would say I understand some of what my friend was saying and agree with him, I think, fully. This is my first official visit to Timor-Leste, the first by an ASEAN foreign minister after Timor-Leste's accession into ASEAN in Kuala Lumpur summit last year. So it's an auspicious meeting where we not just talked about our regional cooperation, and we also talked about our bilateral cooperation, which has long been standing. We talked about, of course, in order to build up our bilateral cooperation, there is a need for us to have a platform where we can both sides can discuss. And this is what, as His Excellency Bendito was saying, the bilateral consultation mechanism. This will then build areas of interest such as economics, political, even people to people. So this is a good start for the meeting. Our relationship between Brunei and Timor-Leste is very, very close. His Majesty came for a state visit 2 years ago now. Yes. And also the President has been to Brunei the year before His Majesty came. So I think this visit not only marks the good close relationship between our two countries, but also between myself and His Excellency Bendito. Thank you. Di'ak, obrigadu barak. So can you please tell more people about it? You see, we've identified quite a few already, but the problem I think we have discussed this morning, this afternoon, is that we needed the bilateral consultation mechanism to have a continuous follow-up. So the areas that we were talking about are in terms of education, capacity building, in terms of health, in terms of the areas of connectivity. You know, now I think there's only a very few flights coming into Timor-Leste, and there's a huge potential for Timor-Leste to develop this. So I think once our officials work together, talk together, these are areas that we can build up. Most importantly is, of course, building the capacity of the Timorese. So I heard from my friend that we, as Timor-Leste, will be hosting ASEAN Summit in 2029. Yeah? Yeah. I hope that's not a prank. So this is a very huge challenge, but not one that is impossible. I think that it brings with it an opportunity that brings, I mean, a challenge that brings lots of opportunities. So, you know, we will work with Timor-Leste all throughout to build its capacity to be able to host 11, well, 10 other ASEAN leaders in Timor-Leste in a few years' time. Obrigadu barak. Governu Timor-Leste espera, ho vizita ida-ne'e, bele sai pontu importante ba relasaun bilaterál, ho perspetiva atu aumenta kooperasaun ekonómika, no hametin pozisaun Timor-Leste iha komunidade rejionál ASEAN, tinan oin mai. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.